Kag i-alerto ang imo nga cellphone. Kay kung ikaw ang magabutan kag masabat mo ang amon tawag, daog ka! Hasta sa 3 ka beses lang kami magatawag. Ang paglugo sa kahon nga may unod nga 2 ka dice. Ilugo mo! Ilugo mo! Ilugo mo! Ilugo mo! Pinaagi sa dice, ikaw ang pwede makadaog sang papremyo nga appliances kag cash prizes. Mayara ka pa sang consolation prize nga DTX Coffee Mix. Wala sang pirde kay sigurado may matagaan kagid. Basta itutok lang halin sa aga hasta maggabi ang imo nga radyo sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ang kampiyon nga istasyon. Number 1 kita sa Iloilo. K5 Dakop ka! Ilogo mo promo! Extend Food Supplement for Men. O si Juni taga Bacolod. Gapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall number 1 station, 88.7. 13 every 3 on your favorite radio stations, 88.7. This time, Sugar's Batch was by EO Love Your Eyes. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Na! Tiyempo na sa pagdulak! Dulak! Ito ang bagong tunog ng 88.7 Dumadagundong, broadcasting live from the City of Love to the world, giving you the best music and the hottest news and public service worldwide, netwide, 24 oras. Ang radyong kampiyon sa serbisyo. 88.7 K5 News FM. Sa 88.7 ang kwento lumalaganap, DJ Macho Kulit. Sa tawanan walang kapantay, mga tawag at kwento sabay-sabay, sama-sama sa kulitan, halikan at makisaya. Kulitan tayo, tawanan sa ere, kasama si Macho Kulit. Sa K5 News FM, walang pag-aalinlangan. Mawala ang problema, sa loob din ay ilabas. Love life partner, tawag at makisaya wagas. Sa programang Laugh Out Loud, lahat ay welcome. Ikwento ang buhay kahit anong tema. Sama ang barkada, tawanan natin ay di matitinag. Kahit anong suliranin, dito'y ating masusupo. Kulitan tayo, tawanan sa ere. Sa K5 News FM 88.7, walang pag-aalinlangan. Mawala ang problema, sa loob din ay ilabas. Love life partner, tawag at makisaya wagas. Wagas,
Kulitan TJ na tunay, sa kanyang boses problema'y nawawalay. Tawag mo'y mahalaga at dito walang kapantay. Sama-sama sa saya, sa K5 tayo magpakatatag. Kulitan tayo, tawanan sa ere. Sa K5 News FM, walang pag-aalinlangan. Mawala ang problema, sa loobin ay ilabas. Love life partner, tawag na't makisaya, wagas, wagas. Kaya kung huwag nang mag-atubili, tawag na sa amin DJ Macho Kulit, ang kaibigan sa hirap at ginhawa. Sa 88.7 umaarangkada, kulitan tayo sa K5, tayo'y masaya. Tawanan, kulitan, more fun. Macho Kulit. Kampiyon! Laugh out loud. Laugh out loud. Ang saya-saya, no? More tawanan. Tawanan, More kulitan, kulitan, More fun. more fun. Kaupon si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon! Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbago nga programa. More tawanan. Tawanan, More kulitan, kulitan, More fun. more fun. Tara na! Dahil ito'y trending na. Mapalapsag bata, di walang pututik-balang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Gin pasadya para tanan nga. Nangogid ya? Please welcome Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Todo na to. Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud. Laugh out loud. Ay, tsaka. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. On 88.7 K5 News FM. Kampiyon! Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Kampiyon! One beat, that's the sound of unity. This is the dance of victory. Here we go. One love, one soul. 19 ever 3 on your favorite radio stations, the number 1 K5 News FM. Kahit ayad nga ulan-ulan, mga ka-K5. Grabe, subong ga ulan-ulan. I-check ko karon si ka-K5, EJ Cordova. Kung may nagabahers-bahers na naman sa syudad. Kabalo ka na mga gabay-gamay lang nga ulan sa syudad sang Iloilo. Nagabaha-baha daw swimming pool na siya. So wells karon mga ka-K5 na i-check natin si ka-K5 EJ Cordova karon sa aton nga situational report. Sa mga ka-K5 naton, mayad-ayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Welcome sa aton nga programa subong nga hapon. Ang programa ginakalangkagan sang tanan. Ang programa nga 18 years na. Wala gyapon na tumbalay. Laugh out loud kaapon nyo gyapon na pinakakulit si Macho Kulit. Sa unaya, pag una-una ko giga DJ, ang first ko gingangalan mga ka-K5 si Kuya Silver. Sa piyak pa ko itong estasyon, dudumduman ko do 102.7 pa to sa una. Amo ng Kiss FM. Tapos, nag-transfer naman ako sa piyak. Pod ko naman day Mama Muñeca. Lulupod kami na sa una, sila Papa Andoy. Dito naman nga sa piyak ng mga estasyon. Lulupod naman kami dito sa campus sa una. Pagkatapos naman mga ka-K5, may nagpatindog naman nga Mix FM sa Uton 103.5. Dito naman kami, upoy ko na sila ni sino na ganun na Jolly Jack sa una Tapos sila sana patay na ito may utang sa ako. Tapos si Stanley Villalobos, si DJ Kuko. Imagine mo na.
Grabe, Ged. Ulat ka da, Sim Justin na mayong hapon si mo. Ang plano ta, di pa guba. Tapos, nagsulod ko sa Piak Estasyon. Amo naman na ang pioneers kami na sa una. Sa Piak Estasyon na, sa Winradio. Tapos, transfer na sa Winradio. Alam ko na si Macho Bibo. Macho Bibo. Tapos, na-transfer pa sa Son. Nagsunod pag ko yun sa MOR. Si Macho Kulit na kon nga lang. Kaya makita nyo ko na sa una sang aga. Upod kami na ni Attorney Cedric Cabalona sa una. Sa sikat ka Iloilo. Morning na siya. Isubong! Salamat ako sa Ginooging. Kuha naman ako sa K5 News FM Iloilo. Sa sunod sa K9 naman ko ma-apply. Kasulod sang 18 anyos mga K5 nga radio. Madamong nga salamat sa inyo tanan-tanan nga pagsunod kay Macho Kulit. Pero anyway mga K5 compare sa una. Lain tuya ang mga DJ sa una. Compare subong kay damo ng mga vloggers subong mo. Hello gali mangtamyaw ko ana ilo ka Gemma. Hello gali kay Shim Justin mayong hapon. Mayong hapon si imo kamusta ka da? Tamiyaw ka ba na si Arnel, si George Galila? Mayong adlaw sir, pa-shoutout na George! George, mayong hapon! Yes, Macho Kulit! Ginatamyaw ko gali si George Galila. Tamiyaw mo si George Galila? Mayong hapon si mo George. Kay Shane Reyna, nakatutok din sa 80.7 kay Jake Biboso. Good afternoon! Hello, gali kay Sir Von. Mga K5, mga tag si Macho Kulit subonga hapon. Mga tag kami ni KL Estrada sang 100 pesos nga Gcash. Pakto nyo lang kung ano ang sasulod sang akon nga jacket. Si Friday edition wala kita anay pakalam. Kaya dito kakapoy magpakalam-kalam. So si KL kano malugo-lugo sa tubang nyo da. Pakto ninyo kung sagad ka mo magpakot, madaog ka mo sang 100 pesos nga Gcash. At sa mga K5 nato na kung gusto nyo magdaog sang Gcash nga 100 pesos, 100 lang taan na kay karon magdamo ang followers naton of viewers, manghatag si Macho Kulit sang 200 pesos pasaka, mahimo na siya nga 500 pesos. Ano pa ginaulat ninyo mga K5 naton? Pamati na din ka mo sa K5 News FM ay parang suwabe gid ang aton karon nga programa. Kapag ko sa dali madugay si kapag ko sa dali madugay si KL Estrada kasi siyempre may istorya kami ni KL. Party ini siya kung ano ang sulod sang akon nga jacket. Kung gusto niyo mag-intra, share the live. Hindi ka mo pwede ka-intra kung wala ka mo ka-share bad. So, ang obrahon naman mga K5, para nga mag-share bad ka mo dira, no? I-share ninyo ang live ni Macho Kulit. Sa K5 News FM, di ba may live kita da, K5? Search nyo na K5 News FM. News FM. 88.7. Na mga tag kami dugay-dugay ni KL Estrada sa 100 pesos. Probis ka 100 pesos na yati. Dako naman na siya actually mga K5. Ano ba mati ka lang na ka magpakot-pakot? Wala ka may ginaobra. Di ba Sir Janelle? Condes, Sir Janelle. Mayang hapon sa imo na sir Intra ka man di sir or ikaw na ng sponsor sa 100 pesos Sir Janelle. Wow. Ang tag man si Sir Janelle sumang sa 100 pesos Maulan-ulan nga apon, daog ka mo sa 100 pesos mga K5 Pamati na ka mo sa K5 News FM Iloilo. Kung gusto niyo mag-join, kung gusto niyo mag-join mga tag ako sang 100 pesos. Patsa ang kontra. Tawag ka mo dari 0919-098-6314 mga K5. Kung gusto nyo magdaog ka mo sang papremyo naton subong nga hapon, intra ka mo dari sa K5 News FM Iloilo nga makadaog ikaw sang 100 pesos Gcash.
Maganda, og ikaw sang 100 pesos nga GCash. Pamati ka mo da sa K5 News FM Iloilo. Kung ano karon ang sa sulod sa bag ni Matt Chocolate, pakto nyo na. Hindi magkalipat maginom sa GTX 500 mga ka-K5. Foods, superfood supplement ni Dr. Ramil Itang Oy. Parisan nyo sa Mighty C. Kaya ang Mighty C mga ka-K5, isa na sa ka-vitamin C with alkaline. Amo na siya mga bulig patay sa mga kagaw sa imong lawas. Pagsubong uso ang HIV, inom ka mo sang D3 Bio mga ka-K5. Bulong ina siya mga ka-K5 sa HIV or tululay. Mga mahilig ka mo bala mag-sex bumbong crack-crack sa iban nga tao. Pareho sa akon biskan sinula. Wow! Oo! Hello ka Chino Tax na lang Sir Matt panghatag. Oo, may paintrahan si Chino Tax. Kaya tsura ni Chino Tax do bangkaw. Rin na nagasaka ng viewers naton. Malogo na kita dugay-dugay Mag-35 ang aton nga viewers. Mangatag si Matt Chocolate ang 100 pesos. Ang next naton is 200 pesos pasaka. Mahimo 500 kang pasaka, mahimo 1,000. Nagalantaw lang kamo, magadaog pa kamo. Okay? Dali lang ginamak pa ako na isang ipapakot ko. Hindi off answer screen ko, sir. Ayas. Para sa jahon ko din sa bong. Ariya, kaya damo na. 39 na ta. Mga tag kami isang 100 pesos. Share the live, share the live. Okay, bantayan nyo. Ipautwas na. Wala taga ni ipautwas kay mapapakot-pakot tay na ano kay mo yaman. O ari na boksin na Chip Loren. Pangka. Yan. Mayong hapon kay El Estrada. Tito Duway, idog sa microphone na. Good afternoon po kay El. Idiyan na. Sige tandal ka man magpaluog. Daw ka perfect. Kuring baka. Ari subong ginalogo na ni KL subong ang sulod sang akon nga jacket. Kung mabalaan yun magadaog ka mo automatic sang 100 pesos. Nakita yun na ilogoon ni Kelly Estrada kung ano sa sulod sang jacket. Kag ka mo magadaog sang 100 pesos. Okay, ready na? Ready na kamo, ready na. Ginalantaw mo da imo nga cellphone, lantawa imo monitor na para mabalaan mo kung ano mga sabat nila insakto, Ma'am Arian, highlights, ma'am. Ang tanan na nga gusto nga magdaog 100 pesos, prepare na. Kaya ang sunod naton, 200. Tapos kung makanabot na karon 50, mga tag si Matt Chocolate sang 400 pesos. Wow! Ako na nga DJ kaya pangatag si Tritisoy, way kadi akwaon si Yaya. Gusto ni Tritisoy, tagaan lang siya. Sa mga listener ni Tritisoy, dire ka mo pamati kay Matt Chocolate. Way ka mo nakwaon sa iya, dire ka mo pamati sa akon. Enrico Ramos, basta mga kwarta na yan, nagka-comment kanya si Enrico Ramos. Ari na, 37 ilogoon naton mga ka-K5. Kay para sa jahon taning logoan na naton subong. Tapos agadon da ka mo bilyard ayon, kaon-kaon, baklan motor. Ready na, logo! Dali lang, wala pa ko kahatag sang wala pa ko yan nakahatag sang clue. Ginagamit sa mga nanay, ginagamit sa mga tatay, ginagamit sang kabataan. Kung wala ka ini sang protection nga ini, may tendency mga ka-K5 nga hindi kagid batian sang iban nga taho. Sabat na! Akalo, sala? Chewing gums? Sala? Raincoat, sala? Bear, raincoat, sala? Ano raincoat man? Kondom? Sala? Raincoat?
Apple, sira, sala, DTS. Uy, lapit na lang. Lapit na lang magsala. Si Arnel, vitamins, wrong. Ginagamit sang tatay, ginagamit sang nanay, ginagamit sang kirida. Kung wala ka ni kaagi gamit, manol ka. Lapit na lang sa condoms, lapit na siga nyo. Share the live, 100 pesos. Ana, ipakita kay KL. Wrong, buligi ko KL, basahin mo. Trust, headphone, condom, mali. Payong. Bakla, ikaw Espinosa. Mighty C. Payong. Bakit nagkalahulog ng mga microphone mo dyan? Si, Mighty C. Mali. Mali. Apelyido. Mali. Well, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tama na! Well, mga ka-K5 ay abrihan ko ang sulod. Ginagamit sang tatay, ginagamit sang nanay, ginagamit sang kirida. Kung wala ka ni kaagi gamit, manol ka. Okay? Pagwaon ta, 1, 2, 3, go! Microphone! Okay, magabalik si Matt Chocolate. Manghatag ako sang 250 pesos, ha? Bakton nyo ko ng sulod nyo naman karon. Dilan sa number 1 radio stations, 88.7 K5 News FM. K5 News FM. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magtangon kang magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang daya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang daya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako nito for me. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil ko sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabila sa tao na nagsanib sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na lang. Magpagana sa lahat. Yes, wala ka yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media
Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-A5, ano man nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sa pila ka tuig. Kabudlay, kalipay, at mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sa bayaay, bisan, ano man handa magpalangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magpamon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold gid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Linwoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Linwoy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw
may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall #1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa 38.7 ang kwento lumalaganap, DJ Macho Kulit. Sa tawanan walang kapantay, mga tawag at kwento sabay-sabay. Sama-sama sa kulitan, halikan at makisaya. Kulitan tayo, tawanan sa ere, kasama si Macho Kulit. Sa K5 News FM, walang pag-aalinlangan. Mawala ang problema, sa loob din ay ilabas. Love life partner, tawag at makisaya wagas. Sa programang Laugh Out Loud, lahat ay welcome. Ikwento ang buhay kahit anong tema. Sama ang barkada, tawanan natin ay di matitinag. Kahit anong suliranin, dito'y ating masusupo. Kulitan tayo, tawanan sa ere. Sa K5 News FM 88.7, wala pag-aalinlangan. Mawala ang problema, sa loob din ay ilabas. Love life partner, tawag at makisaya wagas. Wagas, kulitan PJ na tunay. Sa kanyang boses, problema'y nawawalay. Tawag mo'y mahalaga at dito'y walang kapantay. Sama-sama sa saya, sa K5 tayo magpakatatag. Kulitan tayo, tawanan sa ere. Sa K5 News FM, walang pag-aalinlangan. Mawala ang problema, sa loob din ay ilabas. Love life partner, tawag at makisaya wagas. Wagas, kaya't huwag nang mag-atubili. Tawag na sa amin DJ Macho Kulit, ang kaibigan sa hirap at ginhawa. Sa 88.7 umaarangkada, kulitan tayo sa K5, tayo'y masaya. 45 every 3 on your favorite radio station. Mari na kita ni mga ka-K5 naton. Kamusta? Kung gusto nyo mag-enjoy, kag magdaog sang aton nga pa-premyo subong hapon mga ka-K5, pwede ka mo di ka-join sa aton ha. Maglabot kita karon 50 nga viewers. Mga tag kita sang 250 pesos.
Mga ka-K5 intra na kamo subong. Ay welcome, ikwento ang Kung gusto nyo mag-join subong, intra na kamo subong. I-share ang inyong ang aton nga live. O share the live, share the live. Kulitan tayo, tawanan sa ere. Sa K5 News FM 88.7, wala pag-aalinlangan. Mawala ang problema sa loob, di na ilabas. Love life partner, tawag at makisaya, wagas. Wagas, kulitan TJ na tunay sa Oh, share the live mga ka-K5. Pwede ka mo ka-intra dire. Basta i-share nyo ang aton live kaya mo na ginapangayo nila, okay? Share the live. Mag-intra ka magdaog sang 250 pesos subong nga hapon ha. 250 ha, bugorabi ba? Galantaw ka lang, may 250 ka? Oh, share the live. Shout out from watching from Kuwait. Mati sila sumong kay Tintin Tayona. Good afternoon man. Mayang hapon, I'm followers ng K5 News family lang. Shout out yung family de la Cruz Estrella family. Nakatutok din sila. Subong, good afternoon. O, tawagan mo din mga ka-K5 ha. Or mas maayos siguro mga ka-K5 nga i-share nyo at followers ninyo mga ka-K5. Eh kung wala ka mo na karoon siyang share bad, hindi ka mo pwede padag-on. Dapat may share bad ka mo. Kaya kung wala ka mo sang share bad mga ka-K5, hindi ka mo magdaog. So pamati ka mo ha para magadaog ka mo sang 250 pesos sa subong nga hapon. O 30 na mag-50. Buligin nyo pataas. I-mention ang tanan ng mga ngalan sang inyong mga kilala kag parente kag mga kung ano-ano pa da. Paliyog ko mention ang tanan nga mga kilala nyo, mga classmate nyo nga mag-intra diri agud makadaog sang 250 pesos. Imagine mo masabat ka lang. Pero hindi ikaw magadaog kung wala ikaw nagsabat. Kaya hindi ka magadaog kung wala ikaw nag-share bad. Okay? Ayos. It's whatever you like. Turn this opposite into a club. Grabe gina. Mayong hapon. Good afternoon gali kay Ma'am Palma Lorinia. Nagatutok subong sa aton, ma'am. Good afternoon sa imo. Intra na kamo di mga ka-K5. Ano pag ginaulat yun, hindi ka mo mag-intra? 37 ng ice. Ara na. Pagkalabot 50, mga tag si Matt Chocolate 250. Pero kung makalabot kita karon sa sin, mga ka-K5, 500 pesos! Sponsored by Matt Chocolate Talabahan. Ang ila talaba, puro lipong. Sige na ha. Grabe, good afternoon. Ma'am, good afternoon sa imo de Ma'am Palma. How are you? So, ara na share na. 35 na mga ka-K5, 35 na. Join ka mo diri. Kung gusto nyo magdaog sang 250 pesos, na may guro sir, may ara na nakabutang o 250 pesos, sir, no? Ang madaog, Sir Lawrence, mga tag kami at 250 pesos. Intra ka mo da. Intra na ka mo da, 250 pesos ha. 35 ng aton nyo viewers. Pasakaan nyo hasta sa 50. Dapat malabot naton ang 50 nga viewers. Agod nga makapahampang kita. 38 na. Wow. 38 na. Share nyo. Kung gusto nyo magdaog sa 250 pesos, share ninyo. Nagdubo naman ang aton nga viewers. Kung hindi ka mo na mag-share, natural, hindi ka mo magadaog. Share the live mga ka-K5. 38 na. Ginatamyaw ko dagali si Shem. Mayang hapon, Toto Shem. How are you? Hello, manggali kay Xiao. Good afternoon kay JC Miguel. Good afternoon. JC Miguel, pamati na para magdaog ka man sang 250 pesos. Pamati na kamuda. Paldo na, may 255 ka nga, 250 ka nga kwarta. Dako na mo. Diba, Chip Lawrence, no?
May 250 pesos kada ko na iban na ganin nga ginabayaran lang 150 matilaw-tilaw lang 150 lang ginabayad. Ano 200 wala ka pang tilawan. Sige na. 41 na. Wow, very good, very good. Ari na. Why na abdan ang microphone? Ay, kanugon gani. 250 ang magadaog. Kung sino ang magasabat sang amon nga logo mo promo by KL Estrada. Logo ako bala to. Ari na. Okay, El, pongko ito pa Elo. Upo ka na kay 39 na. Wow. Pa-shout out sir kay Heisley nga baho kilid. Hello Heisley. Nga baho sapatos. Pa-shout out watching. Hello kay Ma'am Aryan. Ma'am Aryan, intra ka man. Join kay Ma'am Aryan. Tanan intra ka mo, hindi ka maguya-huya. Basta ang rules and regulations naton, intra ka mo dira, magadaog ikaw sa 250 pesos pero share and followers nyo anay. Kumbaga share nyo ang live naton, kaya kung wala ka mo share, hindi ka mo magadaog. Kamusta na si JC to, CJ, ma'am? Huwag kita na isang bata mo ba? 47 na mga ka-K5! Tatlo na lang! Mas gasugod. Ay, nagpanaog na naman, no? Hindi ka mo, sine? 250, hindi ka mo? 44 naman, buligin nyo. Sir Machocolit, pag-greet ko ng fly kami ni Birondo. Asawa ko si Salvacion, mayang hapon. Kabalo man ko maglugo, sir. Kabalo ka man maglugo? Oh, wow! Suwabe! Mga ka-K5, dalian nyo na logoan nyo na Kelly, logoan na KL. Ang sulod na 37! 36! Ay, lawlaw. Bala ka buda. 250 pesos ang magadaog. Imagine mo, dako-dako. 250 pesos. 45 na. Machocolit, ginapatamiyaw ko lang galida ang whole group. Nga Zanday Nong, Rick, Jack, Kagato Benje. Pa-shoutout kami na sa Alicia. Idol mayang hapon. Mga taga Alicia da. KL Estrada, shoutout. Patol gani 150. Di pa sanda sa 250. Kuring baka baboy gan sa pabungo dal apuli. Ay nagpanaog na naman Chip Lawrence. 44 naman ang aton nga viewers. Hindi ka mo maghalin. Pag binutuhay gani sa luna, shin lang baton ka mo. Ariya to 50, hindi ka mo. To 50 pesos ha. Mga tag si Machocolit sa 250 pesos. To 50 ha. 43 na, very good. 41. I-count ninyo, i-count at followers. Bala tanan-tanan. Ang tanan-tanan ko na nga mga followers, palupad ka mo the heart. Sige na. Ay, ang bot na mauntat na lang ko karon. Pa-heart ka mo da. Palupad ka mo sang heart subong. 44 na mga ka-K5. 43 ng aton nga ay. 250 pesos ang magadaog. Kung mapakot nyo ang amon nga logo mo promo by KL Estrada. Sang boy exclusive. Kundi sanda DJ Matt sa 250, ako na lang na Ay, hindi pwede. 48 na, 48! Nara na. Anyway, na 48 naman na naog naman. Hindi kami pwede kapampang kati bawal Hamba sa amon sponsor, dapat sang kwintagid kano mga ang Eye of the Tiger naton sang kwintagid. 48 wala 50 48 pa lang. Dapat hindi tada manubo sa 50 48 pa lang mga ka-K5 screenshot nyo bala. 46 na naman. Dapat hindi magpanubo sa 50. Sa 50 50 timampang na tao. 48 na naman. Nahulog na naman sa 48. Buligin nyo bala mga ka-K5. Diba? Shout out kay Dulunan Power 47. Ay bata. Tawag na kamo di pa share nyo Pasensya gid na kinang natagid bising kwinta ka viewers mo.
Gadaog viewers, hindi ka mo sang 250. Nakigi sila bala. Pangatag na 250, hindi ka mo sa pag-reaksyon to gana 50, 20, J100. Patol ka mo dali sa 250. O, ara na, 53 na. Are you ready? Okay, ang question naton subong nga hapon. Magadaog ikaw sang 250 pesos. Ang aton nga rules and regulations, ha? Dapat nakashare ikaw sang aton nga page sa K5 News FM Iloilo. May share bad ikaw. Okay? Pagkatapos, ang obrahon sa inyo is, ha? Dapat klaruhon nyo ang pagsabat. Okay? Kag isa pagid number 3 nga rules, dapat verified ang imo nga GCash account. Okay, ari na mga ka K5, pamati na kamo sang aton nga clue sa subong nga hapon. Mga ka K5, kabalo naman kamo subong nga panahon nga uso ang ginatawag nga manog hiwit. Manog barang. Mga ka K5, ginagamit sang manog bulong kung hindi niya ni magamit. May tendency nga mga balik ini sa iya. For 1 minute, sabat na, go! Sir, pabulig lang ko, sir, ha? Lantaw, sir, ha? Pabulig lang ko comment, sir. Go! Luy, Wrong! Orasyon, lapit na lang, lapit na lang. Luy, lana ba? Lapit na lang sa lana. Go! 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 Kamangyan! Oh! Luy, ba? Lapit na lang. Ay, ambot ka pa-kritik sa pa-imoya. Bala mo ka sabtanan, mga luy, grit imoya. Dagom! Oh, lapit na lang. Luy, uy, lapit na lang. Lana! Karayom! Picture! Oh, lapit na lang, lapit na lang! Ahos? Asin! Hindi ni siya madayon o hindi ni siya matupad kung wala iniisa. Bato! Oh, Arina! Oh, may ara na. Bebe, check naton. Sinoto una nagsabat ka K5 Lawrence. Si Arnel. Oh, sakto, si Arnel ang una, ma'am. Oh, thank you so much, Arnel. Arnel, palihog ko butang ang imo nga or ano brahon to ni man? Ma-message siya sa K5. O, pwede ka guro, sir, ka message sa K5 News FM Iloilo, Subong. O, message ka na, Subong. Kay padalaan ta ikaw sang GCash, ha? Congratulations sa kay... Pabutang na lang ko, sir, sa screen naton. Ay, may nag-una na. Kandila. Oh, may nauna nakagina pa. Oh, ay, ulihi ikaw, Shem. May nag-una. Oy. Para, ang nagdaog naton, Subong, amo na si... may nabutang to, sir, sa screen? Ibutang to sa screen, iya, tsura. Okay. Si Arnel kagina to, nagsabat ko kandila. Yes, Arnel, ikaw ang una nagsabat sa kandila. Okay. Ang nagdaog sa aton, wala man na siya. Dali lang i-check namon kung may share badge si Arnel. Kaya kung wala siya share badge, hindi siya madaog. Abrianay ang aton nga, KL. Paki-open po. Wait lang, ha. Ilang taon na mo ni ma'am, wala share badge. Okay, Arnel, hindi ka madaog. Wala daog, Subong. Kaya wala ka share badge. Pwede pa ihan isa? Kailas 4 na, hindi na guro, no? Hindi na, wala na ta tiyempo, mga ka-K5.
Sige lang sa Domingo, sa Lunes, bantayan nyo liwat ha. Mga tag ko sang 200, 300 na sa Sabado, sa Lunes. Oh, kanugo no. May nagsabat ni Chak ko ang nagsabat after ni ni Arnel si Abe, check ka ba si Arnel after ni Arnel sinutuman. Di galing kin nakauna na abi. After ni Arnel Candila, si George Dayo nag-una. George, pasensya gid. Di sige tagaan ko lang ni Guro ang hindi gid pwede No, hindi kita pwede ka pangatag na. Pasensya gid mga ka-K5 Salamat gid kay si Arnel tani padag-una tuntang 250. Galing wala siya sang shares. Nugon ba? Kwarta na bato ba? Ay, pos lang. Ikaw na gin mo. Mga ka-K5 KL, tamyaw nanay. Gom. Hello, Boys Exclusive. May live po kayo later, no? Yes po. Abangan niyo po yung live namin. Sa Boy Exclusive page din. Bantayan niyo po. Bantayan nyo karon transfer ka mo sa Boy Exclusive ng page. Kay team dito naman kamo daog Sayang kwarta, tani load pa daan kwarta. Sige lang. Well, mga ka-K5, ako si Macho Colito pod ko si KL Estrada. Pasensya na po sa wala nagdaog. Kiti wala ka share bad, Sir Arnel. Pasensya agad. 88.7 K5 News FM. K5 News.